Pasca senggolan saat sesi kualifikasi MotoGP Ceko 2019, Alex Rins dan Marc Marquez semakin panas. Insiden senggolan Marquez dan Rins berawal saat Marquez yang berjalan melebar di tikungan 5, sementara di belakangnya ada Jack Miller dan Rins. Saat Miller mulai masuk di depan Marquez, pembalap Honda itu tidak mengizinkan Rins untuk lewat. Lalu, kedua pembalap tersebut hampir terjatuh di tikungan 7 ketika Rins mencoba masuk ke dalam. Setelah itu, Marquez menempel di ekor Rins dan kemudian membalasnya dengan melakukan late braking di tikungan 13 sebelum keduanya masuk ke pit. Tidak hanya itu, Marquez melambat untuk membiarkan Rins lewat dan dengan lembut mendorong rekan senegaranya tersebut ketika keduanya berjalan berdampingan di pit lane. Saya pikir dia tidak menghormati pembalap lain. Rins merasa Marc Marquez sedang mengintimidasi dirinya. Bisa jadi karena ini bukan pertama kali. Semua orang mengenal Marquez dan semua orang tahu dia memiliki bakat yang luar biasa. Tetapi apa yang terjadi di V-Practice 1 dengan Maverick Viñales kurang lebih sama. Saya pikir dia takut dengan saya. Saya tidak tahu, ujar Rins. Ha ha ha.